প্ৰিয় দৰ্শক, এই ভিডিঅ'টিত এবাউট আছাম এণ্ড ইটছ পিপল শিতানৰ পৰা কিছুমান প্ৰশ্ন ডিছকাছ কৰিম আৰু আজিৰ এই ভিডিঅ'টিৰ মূল বিষয়বস্তু হ'ব কামৰূপ ৰাজ্য। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, হু ইজ কনচিডাৰ্ড টু বি দ্য ছান অফ বল্লভ দেৱা ইন কামৰূপাছ ফাইনেল ফেজ। যেতিয়া কামৰূপ ৰাজ্যৰ অন্তিম সময় ফালে আহিছিলে তেতিয়া বল্লভ দেৱা তেওঁ কাৰ পুত্ৰ বুলি ধৰা হয়? পৃথু, ৰায়ৰী দেৱা, ভাস্কৰা, নাৰায়ণা। শুদ্ধ উত্তৰ পৃথু হ'ব। নেক্সট, উইচ তুৰ্কো আফগান ৰুলাৰ পাছ থ্ৰু কামৰূপা ইন 1206 এগেইনষ্ট তিব্বেট। কোনজন তুৰ্কো আফগান ৰুলাৰ তেওঁ কামৰূপা হৈ পাৰ হৈ গৈছিলে 1206 চনত, যাতে তেওঁ তিব্বতত গৈ আক্ৰমণ কৰিব পাৰে? নাছিৰ উদ্দিন মহম্মদ, গিয়াছুদ্দিন ইৱাজ শ্বাহ, বাখতিয়াৰ খালজী, শশাংকা। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব বাখতিয়াৰ খালজী। নেক্সট, ইন 1226-27 who invaded Kamrupa but was defeated and killed in 1228? 1226 পৰা 27 চনত কামৰূপ আক্ৰমণ কৰিছিলে কোনে, আৰু কিন্তু তেওঁ হাৰিলে আৰু তেওঁ মৃত্যু হ'ল 1228 চনত? ভাস্কৰ বৰ্মন, গিয়াছুদ্দিন ইৱাজ শ্বাহ, নাছিৰ উদ্দিন মহম্মদ, পৃথু। শুদ্ধ উত্তৰ গিয়াছুদ্দিন ইৱাজ শ্বাহ হ'ব। নেক্সট, আফটাৰ দ্য ডেথ অফ নাছিৰ উদ্দিন ইন 1229 হু ৰিগেইন কণ্ট্ৰল অভাৰ কামৰূপা। যেতিয়া নাছিৰ উদ্দিনৰ মৃত্যু হয় 1229 চনত, তেতিয়া কামৰূপাক পুনৰ কোনে নিজৰ কণ্ট্ৰলত আনে? দ্য তুৰ্কো আফগানছ, দ্য লোকেল ৰুলাৰ্ছ, দ্য পালা ডাইনেষ্টি, দ্য ম্লেচা ডাইনেষ্টি। শুদ্ধ উত্তৰ দ্য লোকেল ৰুলাৰ্ছ। নেক্সট, হু এমাৰ্জ এজ এ ষ্ট্ৰং ৰুলাৰ ফ্ৰম এমং দ্য লোকেল ৰুলাৰ্ছ এণ্ড এষ্টাব্লিছ দ্য কমতা কিংডম। তলৰ কোনজন শক্তিশালী শাসক হিচাপে আহিছিল লোকেল ৰুলাৰ পৰাই আৰু কমতা কিংডম তেওঁ এষ্টাব্লিছ কৰিছিল? সন্ধ্যা, মালিক, ইখতিয়াৰুদ্দিন ইজুবাক, ভাস্কৰ বৰ্মন নে পৃথু? সন্ধ্যা শুদ্ধ উত্তৰ। হোৱাট ইভেণ্ট ইন 1257 হেল্প সন্ধ্যা কেপচাৰ এণ্ড কিল চুলতান মালিক ইখতিয়াৰুদ্দিন ইজুবাক? 1257 চনত কি ঘটনাই সন্ধ্যাক সহায় কৰিছিল যাতে তেওঁ চুলতান মালিক ইখতিয়াৰুদ্দিন ইজবকক ধৰে আৰু তেওঁক যাতে মাৰিব পাৰে? এ ছাৰপ্ৰাইজ মিলিটাৰী এটেক, দ্য স্প্ৰিং ফ্লডছ, এ পলিটিকেল এলায়েন্স, দ্য এৰাইভেল অফ ফৰেন ৰিইনফৰ্চমেণ্ট? দ্য স্প্ৰিং ফ্লড, বানপানী হৈ গৈছিলে। নেক্সট, আফটাৰ হিজ ভিক্টৰী অভাৰ দ্য চুলতান ইন 1257 ৱেৰ ডিড সন্ধ্যা মুভ হিজ কেপিটেল টু? যেতিয়া সন্ধ্যাই জিকিছিলে 1257ত চুলতানক হত্যা কৰি, তেতিয়া তেওঁ ক'লে নিজৰ কেপিটেল নিলে? গুৱাহাটী, কমতাপুৰ, দুৰ্জয়া, কামৰূপ? কমতাপুৰলৈ নিলে। নেক্সট, দ্য এমাৰ্জেঞ্চ অফ দ্য কমতা কিংডম ফ'ল'ড দ্য ফল অফ হুইচ প্ৰিভিয়াছ কিংডম? যেতিয়া কমতা কিংডমৰ উত্থান হ'ল, কোনটো ৰাজ্যৰ পতন হ'ল তেতিয়া? পালা, গুপ্তা, বৰ্মন, মৌৰ্য? পালা কিংডম। নেক্সট, হু ৱেৰ দ্য পিপলছ ডেট কণ্ট্ৰল ৱেষ্টাৰ্ণ কামৰূপা এট দ্য টাইম অফ সন্ধ্যাছ ৰাইজ? সেই ব্যক্তিসকল কোন আছিল যিসকলে ৱেষ্টাৰ্ণ কামৰূপ কণ্ট্ৰল কৰিছিল যেতিয়া সন্ধ্যাৰ উত্থান হৈছিল? কোচ এণ্ড মেচ পিপলছ, কছাৰী, বড়োভূঞা, চুতীয়া? কোচ এণ্ড মেচ পিপল শুদ্ধ উত্তৰ। নেক্সট, উইচ আদাৰ কিংডমছ ৱেৰ এমাৰ্জিং ইন দ্য ৰিজন আফটাৰ দ্য ডিক্লাইন অফ কামৰূপা? যেতিয়া কামৰূপাৰ পতন হৈ গৈছিল তেতিয়া কোনকেইটা ৰাজ্যৰ উত্থান হ'ল? আহোম এণ্ড কছাৰী কিংডম, কোচ এণ্ড চুতীয়া, বড়োভূঞা এণ্ড আহোম, বড়োভূঞা, চুতীয়া এণ্ড কছাৰী কিংডম? শুদ্ধ উত্তৰ বড়োভূঞা, চুতীয়া এণ্ড কছাৰী কিংডমছ। নেক্সট, হু ইছ্যুড কইনছ উইথ দ্য টাইটেল কনকুৱাৰাৰ অফ কামৰূপ এণ্ড কামাতা? কোনজন ৰজাই এনেধৰণৰ মুদ্ৰা আনিছিলে য'ত লিখা আছিল যে কামৰূপা আৰু কামতাৰ বিজেতা? সন্ধ্যা, আলাউদ্দিন হুছেইন শ্বাহ, গিয়াছুদ্দিন ইৱাজ শ্বাহ, ভাস্কৰ বৰ্মন? শুদ্ধ উত্তৰ আলাউদ্দিন হুছেইন শ্বাহ। নেক্সট, ফ্ৰম
where can we gather information about the extent of state structures in Kamrupa? আমি ক'ৰ পৰা এইটো কথা গম পাওঁ যে ষ্টেট ষ্ট্ৰাকচাৰ কেনেকুৱা আছিল কামৰূপাৰ ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ কামৰূপা ইনস্ক্ৰিপশ্যনতো পাওঁ আৰু জুৱেনজাং বুলিও কয় তেওঁৰ একাউণ্টৰ পৰা আমি পাওঁ Which classical structure did the Kamrupa kingdom's governance follow? Kamrupa kingdomৰ গভৰ্ণেন্সে তলৰ কোনটো ষ্ট্ৰাকচাৰ ফ'ল' কৰিছিল ৰাজাগুৰু ষ্ট্ৰাকচাৰ সপ্তাংগ ষ্ট্ৰাকচাৰ ভাৰ্ণাশ্ৰমা ষ্ট্ৰাকচাৰ ব্ৰহ্মপালিকা ষ্ট্ৰাকচাৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব সপ্তাংগ ষ্ট্ৰাকচাৰ নেক্সট একৰ্ডিং টু সপ্তাংগ ষ্ট্ৰাকচাৰ হোৱাট ৱাজ দ্য ৰোল অফ দ্য কিং ইন কামৰূপা সপ্তাংগ যিটো গাঁথনি তাৰ মতে কামৰূপা ৰাজ্যত ৰজাৰ ভূমিকা কি আছিল A military leader, divine ruler, trade organizer, religious guide, a divine ruler. Next, how was succession determined in Kamrupa and what caused deviations from this system? কেনেধৰণৰ উত্তৰাধিকাৰী চিষ্টেম কামৰূপা ৰাজ্যত চলিছিল কিন্তু কিহৰ কাৰণে এই চিষ্টেম পিছত কণ্টিনিউ নহ'ল আৰু শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ succession was by primogeniture but breaks occurred when the king died without an heir. Next, who were the key officials in the royal court of Kamrupa? তলৰ কোনজন অফিচিয়েল সকল কামৰূপাৰ ৰয়েল কোৰ্টৰ মানুহ আছিল ৰাজগুৰু poets, learned men and physician. Next, which of the following positions were mentioned in the epigraphic records of the Kamrupa kingdom? Direct uttorle jao. Mahavaradhipati, Mahapratihara, Mahalaka Praudika. Next, what was the role of Mantri Parisada in Kamrupa's governance? Mantri Parihodor ki bhumika asil Kamrupar governance-ot Uddha uttor they were advisors to the king. Next, according to Huensang, what significant meeting did Bhaskar Barman have with his minister? Huensangৰ মতে ভাস্কৰ বৰ্মনে কেনে ধৰণৰ মিটিং তেওঁৰ মিনিষ্টাৰ লগত কৰিছিলে a council meeting to discuss state affair. What does the Kamuli grant suggest about the positions of the council of ministers? Kamuli grante কিহৰ কথা কৈছিলে council of ministerৰ বিষয়ে শুদ্ধ উত্তৰ positions were filled by hereditary brahmins. How was land revenue kara collected in Kamrupa? Land revenue মানে কৰ কেনেকৈ কালেক্ট কৰা হৈছিলে by special tax collectors from cultivators. What was the term used for the revenue paid by cultivators who had no proprietary rights over the land they tilled? কেনে ধৰণৰ টাৰ্ম ব্যৱহাৰ কৰা হৈছিল যিসকলে ৰেভিনিউ দিয়ে পইচা দিয়ে কিন্তু তেওঁলোকৰ কিন্তু কোনো ধৰণৰ মালিকীস্বত্ব নাই যিটো লেণ্ডত তেওঁলোকে খেতি কৰিছিল উপাৰিকাৰা What was the role of Kebarta in the revenue collection system of Kamrupa? Kebarta সকলৰ কি ভূমিকা আছিল revenue collectionত Kamrupa kingdomত শুদ্ধ উত্তৰ they collected duties shulka from merchants using keeled boats. Next, what was the state monopoly on Kamrupa? Kamrupar monopoly কিহত আছিল দবদবা হিন্দীত ক'বলৈ গ'লে তেওঁলোকৰ মানে বহুত বেছি কি বস্তুত মানে dominance আছিলে কপাৰ মাইনিঙত আছিল Next, what were the officials responsible for maintaining the state stores and treasury in Kamrupa? যিসকলে কামৰূপ ৰাজ্যত ট্ৰেজাৰী আৰু অন্যান্য ষ্ট'ৰবোৰক মেইনটেইন কৰে তেওঁলোকৰ মানে কোন আছিল তেওঁলোক ভাণ্ডাগাৰী ধীৰিকৃতা এণ্ড কোষ্ঠাগাৰিকা What were Brahmadeya grants given to Brahmins in Kamrupa? Grants consisting of villages, water resources and wastelands. Next, what was the purpose of Brahmadeya grants in Kamrupa? Brahmadeya grants kiyo Kamrupa kingdomot dia hoisil yar mukhya uddeshyo to establish a feudal class. What were Dharmotra and Devotra grants in Kamrupa? Dharmotra and Devotra grant ki hoy Kamrupat
The grants made to temples and religious institutions. Next, how was land classified in Kamrupa according to the land survey? Kamrupar land survey কেনেকৈ classified কৰা হৈছিলে? Into arable lands and wastelands. What was the administrative structure of Kamrupa based on? A hierarchy of administrative division. Next, what were the lowest units in the administrative divisions of Kamrupa? Shuddha uttar Grama, village aru mandala. What were the judicial duties in Kamrupa administered by? Shuddha uttar Dandika and Danda Pasika. What role did officers called Dandika and Danda Pasika play in Kamrupa's administration? তেওঁলোকৰ কি ভূমিকা আছিল? They dispense justice and enforce punishment. তো তেওঁলোকে ন্যায় দিয়ে, punishment দিয়ে. Next, who were responsible for filling the positions in the Council of Ministers, Mantri Parisada in Kamrupa? Shuddha uttar Brahmins and hereditary officials. Next, which of the following was a significant aspect of the grants given to Brahmins in Kamrupa? Shuddha uttar right to collect revenue and immunity from regular tax. Nije tax দিব নালাগে কিন্তু তেওঁলোকে tax collect কৰিব লাগিব. What was the next primary function of the Rajguru in Kamrupa? Rajguruৰ প্ৰধান কাম কি আছিলে? To offer religious and spiritual guidance to the king. Next, according to Huensang, which of the following was an important aspect of Bhaskar Barman's rule in Kamrupa? Shuddha uttar his council meetings with ministers. Next, what were the officers called? Mahavaradhipati and Mahapratihara responsible for in the royal court of Kamrupa? Shuddha uttar holding administrative and military positions at court. Next, what was the role of the Bhandagaradhirikrita in Kamrupa? Shuddha uttar to oversee the royal treasury and state stores. Next or last question a ভিডিওটিৰ বাবে, what was a significant feature of the administrative system in Kamrupa regarding land management? শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ, lands were classified as either arable or wastelands. ধন্যবাদ। প্ৰিয় দৰ্শক, এই ভিডিওটিত about Assam and its peopleৰ লগত জড়িত কেইটামান প্ৰশ্ন আমি সলভ কৰিম আৰু এই ভিডিওটিৰ মূল বিষয়বস্তু হ'ব কামৰূপ ৰাজ্য। প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল the Arthashastra mentions which term that is later identified with the Brahmaputra Valley? অৰ্থশাস্ত্ৰত এইটো কথা উল্লেখ আছে মানে ব্ৰহ্মপুত্ৰ ভেলীৰ লগত জড়িত এটা টাৰ্ম তাত ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে বুলি কৈছে। সেইটো কি? কামাৰূপা কিৰহাদিয়া লোহিত্যা প্ৰাগজ্যোতিষা। শুদ্ধ উত্তৰ লোহিত্যা। Next, in early references, what is emphasized about the region of Kamrupa? আগৰ যদি আমি লেখনিবোৰত চাওঁ, কামৰূপা কি অঞ্চল হিচাপে গুৰুত্ব দিয়া হৈছিল? শুদ্ধ উত্তৰ it is its economic activity as a tribal belt. Next, the earliest mention of Kamrupa as a kingdom comes from which historical source? কামৰূপা ৰাজ্য হিচাপে তলৰ কোনটো হিষ্টৰিকেল সোৰ্সত বহুত আগতে উল্লেখ কৰা হৈছিলে? Allahabad inscription of Samudragupta. শুদ্ধ উত্তৰ। What term does the Allahabad inscription use to describe the kings of Kamrupa and Devaka? Allahabad inscription of মানে ইয়াত কৈছে যে what term does the মানে Allahabad inscription এনে কি টাৰ্ম ব্যৱহাৰ কৰিছে যাতে তেওঁলোকে কামৰূপা আৰু দাৱাকা ৰজাক বৰ্ণনা কৰিব পাৰে? শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰত্যন্ত নৃপতি। Next, what do local grants from the rulers of Kamrupa usually refer to instead of the name Kamrupa? Local grants সকলে তেওঁলোকে কামৰূপা বুলি তেওঁলোকক মতা নাছিল, কি বুলি কৈছিল? প্ৰাগজ্যোতিষা বুলি কৈছিল। Next, what inscription found in Assam is likely a land grant from around the 5th century and written in Sanskrit? অসমৰ লগত জড়িত কি ইনস্ক্ৰিপশ্যন পোৱা যায় যিটো লেণ্ড গ্ৰেণ্ড প্ৰায় 5th centuryৰ আশে পাশে বুলি কয় আৰু সংস্কৃত ভাষাত লিখা আছে? নাগাজাৰী খনিকৰ গাঁও ৰক ইনস্ক্ৰিপশ্যন। শুদ্ধ উত্তৰ। Next, the archaeological discoveries in the Doyang Dhonsiri Valley
suggests that early state formation in the region may have started before which century? Archaeological discovery পোৱা গৈছে দয়াং ধনচিৰি ভেলীত আৰু তাৰ পৰা এইটো কথা গম পোৱা গৈছে যে ইয়াত মানে ষ্টেট ফৰ্মেশ্যনটো বহুত আগতে আৰম্ভ হৈছিলে কিমান চনত শুদ্ধ উত্তৰ 2nd century BCE নেক্সট what is considered the western boundary of the Kamrupa kingdom কামৰূপা কিংডমৰ পশ্চিম ফালৰ সীমা কাক ধৰা হৈছিল কাৰাতয়া ৰিভাৰ what is considered the eastern boundary of Kamrupa eastern boundary of Kamrupa to কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হদিয়া next which of the following is the southern boundary of Kamrupa according to traditional reference southern boundary of Kamrupa কি হয় traditional referenceৰ মতে শুদ্ধ উত্তৰ ঢাকা and Mymensingh districts in Bangladesh next according to traditional references what is the northern boundary of Kamrupa traditional reference পোৱাৰ যেনেকৈ পোৱা যায় তাৰ মতে কামৰূপাৰ northern boundary কি হয় শুদ্ধ উত্তৰ কাঞ্চনজংঘা next which of the following sources mentions the traditional boundaries of Kamrupa traditional boundary of Kamrupa কি হয় মানে কোনটো সোর্সত এবু মেনশন কৰা হৈছে যোগিনী তন্ত্ৰ জুৱাংজেং মানে হুৱেনচাঙৰ সৈতে কথা কৈছে কালিকা পুৰাণা এই গোটেইকেইটা নেক্সট what time period do the traditional references to the boundaries of Kamrupa date back to কিমান টাইম পিৰিয়ডত ধৰা হৈছে ট্ৰেডিশনাল ৰেফাৰেন্স হিচাপে কামৰূপাৰ বাউণ্ডাৰী শুদ্ধ উত্তৰ 7th to 16th century মই যিমান পাৰিছো বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছো যদি ক'বাত খেলিমেলি হৈছে ক্ষমা কৰিব next which present day regions were sometimes included in Kamrupa according to traditional references traditional reference মতে তলৰ কোন অঞ্চল কামৰূপা কিংডমৰ ভিতৰত ভৰোৱা হয় ভুটান বাংলাদেশ আৰু নেপাল next the traditional boundaries of Kamrupa are not supported by which of the following তলৰ কোনটোৱে কামৰূপা যেটো পাৰম্পৰিক সীমা বুলি কয় তাক ধৰা নাযায় ইনস্ক্ৰিপচনেল ৰেকৰ্ডবোৰত next according to the Kalika Purana where was the second eastern limit of Kamrupa Kalika Purana মতে second eastern limit of Kamrupa কি হয় ললিতাকান্ত near Guwahati শুদ্ধ উত্তৰ next what concept is used to describe the internal divisions of Kamrupa in terms of religious significance যদি আমি ইন্টারনাল ডিভিজনৰ কথা কওঁ কামৰূপাত হেতু মানে ৰিলিজিয়াছ সিগনিফিকেন্সৰ কাৰণে হেতু আমি কি কনসেপ্টৰে জনা যাও পিথাস what is the significance of pithas in the internal divisions of Kamrupa শুদ্ধ উত্তৰ they were abodes of goddess যত মানে goddess থাকে দেৱী থাকে by what century did Kamrupa break up into smaller kingdom কিমান centuryত Kamrupa হৰু হৰু ৰাজ্য মানে বিভক্ত হ'ল 13th century next in which inscription is Kamrupa first mentioned as a frontier kingdom Kamrupa প্ৰথমবাৰ বাবে frontier kingdom হিচাপে কোনটো ইনস্ক্ৰিপচনত পোৱা যায় শুদ্ধ উত্তৰ সমুদ্ৰগুপ্তা এলাহাবাদ rock pillar next what river valley is associated with the kingdom of Dawaka which is mentioned along with Kamrupa তলৰ কোনটো river valley to Dawaka kingdomৰ লগত জড়িত কামৰূপাৰ লগতেই কপিলি river valley next which of the following was not a significant contributor to the political rise of the Varman dynasty in Kamrupa তলৰ কোনটো Varman dynasty যেটো কামৰূপত আছে তাৰ লগত মানে তাৰ কন্ট্ৰিবিউটৰ নহয় বুলি কয় পলিটিক্যাল ৰাইজত শুদ্ধ উত্তৰ strengthening ties with the Gupta empire next under which ruler did Kamrupa reach its political giant কাৰ ৰুলাৰৰ সময়ত কামৰূপাই পলিটিক্যাল সিংহ মানে একেবাৰে ওপৰত গৈ পাইছিল ভাস্কৰ বৰ্মন which dynasty claimed descent from Narkasura to assert its political legitimacy শুদ্ধ উত্তৰ গুটে গিটাই কৈছিলে মলেচ্ছা পালা বাৰ্মান ডাইনেষ্টি যে তেওঁলোক নাৰকাসুৰাৰ মানে বংশধৰ বুলি next who established the Varman dynasty in Kamrupa Varman dynasty যেটো কামৰূপত আছে হেতু কোনে এস্টাবলিশ কৰিছিল পুষ্য বৰ্মন next which ruler of the Varman dynasty was named after Samudragupta and was accepted as an overlord by many local rulers শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Samudravarman next which ruler of the Varman dynasty occupied Dawaka and expanded the kingdom to the east Kalyan Varman
Which kings of the Burman dynasty offered the Assamedha horse sacrifice? Shuddha uttar Naranaran Varma and Bhuti Varman. Which region was included in Kamrupa's expansion under Bhaskar Burman as mentioned in the Nidhanpur inscription? Chandrapuri Vishya. Who was the first major invader from the west to attack the Kamrupa kingdom during the Varman dynasty? Shuddha uttar Yasodharman. Which Kamrupa king's reign saw the kingdom recovering from the attacks of Yasodharman and performing two Assamedha ceremonies? Shuddha uttar Sthitavarman. Who was the Kamrupa king that faced an invasion from Mahasen Gupta of East Malwa? Shuddha uttar Susthitavarman. How did the Kamrupa kingdom regain its power after Suprathistativarman and Bhaskar Burman were captured by the Gaur forces? Shuddha uttar by promising allegiance to the Gaur kings. Which Kamrupa king allied with Harshavardhana against Shashanka of Gaur? Shuddha uttar Bhaskar Burman. The Nidhanpur copper plate inscription issued by Bhaskar Burman is associated with which victory? His conquest of Suvarna. Next, who was the founder of the Mlecha dynasty? Shuddha uttar Salastambha. What was the capital of the Mlecha dynasty? Harupeswara. Which group was Salastambha believed to belong to? Shuddha uttar Mlecha. Which dynasty did the Mlecha king claim their lineage from? Naraka dynasty. What political structure characterized the Mlecha dynasty's governance? Shuddha uttar feudal system. Who was the last ruler of the Mlecha dynasty? Tyaga Singha. Who was elected as the first king of the Pala dynasty in Kamrupa? Shuddha uttar Brahma Pala. What was the original capital of the Pala dynasty in Kamrupa? Hadapeswara. Which king of the Pala dynasty shifted the capital to Durjaya near modern Guwahati? Shuddha uttar Ratnapala. Who was the greatest king of the Pala dynasty in Kamrupa? Dharmapala. What was the capital of the Pala dynasty under Dharmapala? Kamarupa Nagara. Shuddha uttar. Who was the last king of the Pala dynasty in Kamrupa? Jayapala. Which Pala king of Bengal attacked Kamrupa and conquered the western portion of the kingdom? Rampala. Who ruled western Kamrupa independently after Rampala lost control? Timgya Deva. Which king sent Vedya Deva to confront Timgya Deva in western Kamrupa? Kumarpala. Which region did Vedya Deva control during his rule in western Kamrupa? Shuddha uttar Gwalpara and Rangpur division. What title did Vidya Deva assume during his rule in western Kamrupa? Maharaja Dhiraja. Who might have defeated Vedya Deva or his successor according to Diopara Prashasti? Shuddha uttar Vijay Sena. Which region came under the control of Bhaskara after the decline of the Kamrupa kingdom? Kamrup, Darang, Sonitpur district. The inscription from Tezpur 1185 mentions 4 rulers of which dynasty? Lunar dynasty. Who were the rulers listed in the Tezpur inscription 1185? Shuddha uttar Bhaskar, Rayari Deva, Udayakarna and Vallava Deva. Next, who did Rayari Deva defeat according to the description of the inscription? প্ৰিয় দৰ্শক, এবাউট আছাম এণ্ড ইটছ পিপল শিতানৰ পৰা কিছুমান প্ৰশ্ন এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম। আজিৰ ভিডিঅ'টিৰ মূল বিষয়বস্তু হ'ব কামৰূপ ৰাজ্য, কামৰূপা কিংডম। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, along with Kamrupa, which other state was the first historical kingdom of Assam? কামৰূপ ৰাজ্যৰ লগত আৰু এটা হিষ্টৰিকেল কিংডম আছে অসমত, মানে আছিল আৰু, সেয়াৰ নামটো কি? আহোম, দেৱকা, কোচ বিহাৰ নে ত্ৰিপুৰা? শুদ্ধ উত্তৰ দেৱকা কিংডম, DAVAK. নেক্সট, ইন উইচ এডিক্ট ৱাজ দ্য ৱৰ্ড কামৰূপা ফাৰ্ষ্ট মেনশ্যন? কোনটো এডিকত কামৰূপা শব্দৰ আমি মেনশ্যন পাওঁ? অশোকাছ কলিংগা এডিক্ট, সমুদ্ৰগুপ্তাছ এলাহাবাদ এডিক্ট, হৰ্ষাছ বানশেখৰা ইনস্ক্ৰিপশ্যন, চন্দ্ৰগুপ্তাছ জুনাগড় ৰক এডিক্ট? শুদ্ধ উত্তৰ সমুদ্ৰগুপ্তাছ এলাহাবাদ এডিক্ট। সমুদ্ৰগুপ্তৰ
এলাহাবাদ এডিকত কামৰূপাৰ আমি উল্লেখ পাওঁ নেক্সট Before the mention in the Allahabad Edict, what is known about the existence of the word Kamrupa? Allahabad Edictত উল্লেখ কৰাৰ আগত কামৰূপা বা কামৰূপ এই শব্দৰ existence আমি ক'ত পাওঁ বা কিহেৰে আমি জানো It was frequently used in Vedic texts. It was mentioned in Buddhist scriptures. There is no earlier mention of the word. It was inscribed in ancient temples. Shuddha uttar. There is no earlier mention of the word. Tatkoi agot kintu ami nepao. Next, which of the following was a capital of Kamrupa? Kamrupor capital ki asil? Janwe ami hokolwe Pragjyotispur ba Pragjyotispura. Next, what was the last known capital of Kamrupa? Kamrupor অন্তিম তো ৰাজধানীৰ নাম কি আছিল হৰুপেশ্বৰা দুৰ্জয়া varanasi মিথিলা দুৰ্জয়া next which of these languages were commonly used in Kamrupa তলৰ কোনটো ভাষা কামৰূপৰ ৰাজ্যত বা কামৰূপ কিংডমত ব্যৱহাৰ কৰা হৈছিল কামাৰূপী প্ৰাকৃত এণ্ড সংস্কৃত Tamil and Kannada, Pali and Prakrit, Urdu and Persian. Uddha uttar. Kamarupi Prakrit and Sanskrit. Next. Besides Kamrupi Prakrit and Sanskrit, which other language families were spoken in Kamrupa? Kamrupi Prakrit and Sanskrit bhashar bahire Kamrupat ki onnyanyo bhasha poriyal pota hoisil. Dravidian and Munda, Austro-Asiatic and Tibeto-Burman, Indo-Aryan and Dravidian, Arabic and Turkic, Austro-Asiatic and Tibeto-Burman Huddhautor. Next, what were the major religions practiced in Kamrupa? Kamrupot ki pradhan dharma practice kora hoisil? Jainism and Buddhism, Hinduism and tribal religion, Christianity and Zoroastrianism, Islam and animism. Uddha Hinduism and tribal religion. Next, what type of government did Kamrupa have? Kamrup kingdomot kene dhৰণৰ চৰকাৰ আছিল republic, absolute monarchy, feudal system, constitutional monarchy. Uddha absolute monarchy. Next, during which historical period did Kamrupa exist? তলৰ কোনটো historical period at Kamrup exist কৰিছিল? Vedic, Maurya, classical, medieval. Classical India. Next, when was Kamrupa established? Ketia Kamrupar establishment hoy 150, 350, 500, 1140 CE, 350 CE. Next, when was Kamrupa de-established? Ketia Kamrupar poton boli kobo paro ami 1140. Which of the following kingdoms succeeded Kamrupa? Kamrupa kuntu kingdom e pis pelai? Ahom and Kamata, Chola and Pandya, Vijayanagara and Rashtrakuta, Gupta and Harsha, Uddha uttar Ahom and Kamata. Next, which modern day countries were part of Kamrupa? Bortoman tolor kuntu desh Kamrupar mane hoy mane ek samoyot Kamrup rajyore ongo asil India hoy Bhutan, Bangladesh and Nepal sarita desh ami kobo paro. Next, when was Devaka absorbed into Kamrupa? Ketia Devaka Rajya Kamrupat bhorti hoi gol, mane mix hoi gol. 5th century CE. Which of the following regions was not part of Kamrupa at its height? Kamrupa Rajya jetia bahut beshi সফলতাৰ শীৰ্ষত আছিল তেতিয়া তলৰ কোনটো অংগ নাছিল তেওঁলোকৰ ৰাজ্যত ব্ৰহ্মপুত্ৰ ভ্যালি নৰ্থ বেংগল কেৰালা ভুটান কেৰালা নাছিল Next, apart from the Brahmaputra Valley, which areas did Kamrupa include at its height? Brahmaputra Valley bahire Kamrupa Kingdomor jetia bahut bhal din choli asil tetia aru ki jega teulokor hatot asil hudhor lejon direct North Bengal asil Bhutan asil aru Silhet asil Next, which present day locations were the capitals of Kamrupa? Tolor bortomanor adhunik samoyor তলৰ কোনবোৰ জেগাবোৰ এক সময়ত কামৰূপৰ ক্যাপিটেল আছিল শুদ্ধ উত্তৰ গুৱাহাটী আছিল নৰ্থ গুৱাহাটী তেজপুৰ নেক্সট হাউ মেনি ডাইনেষ্টিজ ৰুল ওভাৰ কামৰূপা কামৰূপত কিমান বংশৰ ৰুল ৰাজত্ব চলাইছিল 3 By which century did the historical Kamrupa kingdom disappear? Ketia Kamrupa kingdom প্ৰায় নাইকিয়া হ'ল 12th century. What happened to the idea of Kamrupa after the kingdom disappeared? Kamrupa jitu idea hetu keneকৈ নাইকিয়া হ'ল যেতিয়া এই
ৰাজ্যটোৱে হেৰাই গ'ল। It persisted in chronicles and was referred to as Kamrup. Next, which kingdom came into prominence in the 16th century and claimed the legacy of Kamrupa? 16th century অহা এটা কিংডম হেয়া কামৰূপৰে উত্তৰাধিকাৰী বুলি কয়। সেইটো কোন আছিল? কমতা আহোম চুতীয়া কোচ আহোম আছিল। Next, what river did the Ahom kingdom aspire to extend their territory to? আহোম ৰাজ্যই কি নদীৰলৈকে নিজৰ ৰাজ্য বিস্তাৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছিল বা আশা পুহিছিল? গংগা, ব্ৰহ্মপুত্ৰ, কাৰাতয়া, যমুনা, কাৰাতয়া নদী। When was the name Kamarupa first used to denote the kingdom? কেতিয়া কামৰূপা নামটো ব্যৱহাৰ কৰা হয় যাতে এই ৰাজ্যৰ বিষয়ে ক'ব পৰা যায়? 4th century CE. Which historical source first mentioned Kamrupa as a frontier kingdom? তলৰ কোনটো ঐতিহাসিক সোৰ্সে প্ৰথমবাৰৰ বাবে কামৰূপাৰ বিষয়ে কয় যে এয়া হৈছে সীমান্তৱৰ্তী ৰাজ্য? কালিকা পুৰাণা, মহাভাৰতা, সমুদ্ৰগুপ্ত's pillar inscription, Ramayana, Samudragupta's pillar inscription. Next, how is Kamrupa explained in the Kalika Purana? Kalika Puranar মতে কামৰূপা কি হয়? শুদ্ধ উত্তৰ, as the kingdom where Kamadeva regained his form, Rupa. Next, which of the following texts does not mention Kamrupa as a kingdom? তলৰ কোনটো কিতাপত কামৰূপৰ উল্লেখ নাই? Ramayana, Mahabharata, early Vedic literature, all of the above. গোটেই গীতাতে নাই। Next, which name associated with Kamrupa appears in the epic? তলৰ কোনটো নাম কামৰূপাৰ লগত জড়িত হয় আৰু এপিক্সত আমি পাওঁ কাব্যবোৰত? প্ৰাগজ্যোতিষা, কামদেৱা, নাৰকা, ভাস্কৰ বৰ্মন, প্ৰাগজ্যোতিষা। In which century did Bhaskar Burman associate his king with Pragjyotisha? কিমান century ভাস্কৰ বৰ্মনে তেওঁৰ কিংডমটো প্ৰাগজ্যোতিষাৰ লগত মিলায়? শুদ্ধ উত্তৰ 7th century CE. To whom did Bhaskar Burman trace his dynastic lineage? ভাস্কৰ বৰ্মনে নিজৰ বংশ কাৰ লগত হয় বুলি কয়? Naraka and Bhagdatta. Next, when is Pragjyotishpura mentioned as the legendary city of Naraka? কেতিয়া প্ৰাগজ্যোতিষপুৰক এটা কিংবদন্তি চহৰ নাৰকা বুলি কোৱা হৈছিল? 9th century CE. Is Kamrupa included in the list of 16 Mahajanapads? No, 9. Which of the following records do not mention Kamrupa? শুদ্ধ উত্তৰ, all of the above. Ashoka record, Mahajanapads list, Buddhayana, Dharmasutra, ক'তোৱে নাই। Which empire did Kamrupa not belong to? শুদ্ধ উত্তৰ, Maurya. বাকীখিনিত আছিলে, গুপ্তাত আছিলে, চোলাত আছিলে, মোগলতো আছিলে। Which regions are mentioned in the Bodhayana Dharmasutra? Anga, Magadha, Pundra, Vanga. Next, according to the Bodhayana Dharmasutra, what did a Brahmin require after visiting places like Anga, Magadha, Pundra and Bhanga? শুদ্ধ উত্তৰ, purification. Next, what does the absence of Kamrupa in the Bodhayana Dharmasutra suggest? শুদ্ধ উত্তৰ, it was not recognized by Brahmanical culture. Next, in which period was Kamrupa likely beyond the ambit of Brahmanical culture? Late 1st millennium BCE. Which ancient text mentions the region of Kamrupa as Krihadia and associates it with the Kirata population? তলৰ কোনটো পুৰণি গ্ৰন্থত কামৰূপাক কিৰহাদিয়া বুলি উল্লেখিত আছিল আৰু কিৰাটা পপুলেশ্যনৰ লগত যোগ কৰা হৈছিল? পেৰিপ্লাছ অফ দ্য এৰিথ্ৰিয়ান চি আৰু টলমিজ জিঅ'গ্ৰাফিয়া। নেক্সট, দ্য অৰ্থশাস্ত্ৰ মেনশ্যন which term that is later identified with the Brahmaputra Valley? শুদ্ধ উত্তৰ, লোহিত্য। প্ৰিয় দৰ্শক, হাইস্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত এবাউট আছাম এণ্ড ইটছ পিপল শিতানৰ পৰা কিছুমান প্ৰশ্ন আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত আমি ডিছকাছ কৰিম। আজিৰ এই ভিডিঅ'টিৰ মূল বিষয়বস্তু হ'ব বড়ো ভূঞা। বড়ো ভূঞা অসমৰ ইতিহাসৰ এটি গুৰুত্বপূৰ্ণ অধ্যায়, গতিকে আমি এই অধ্যায়টিৰ বিষয়ে জানি থোৱাটো ভাল, হয়তো প্ৰশ্ন আহি যাব পাৰে। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, what does the term বড়ো in বড়ো ভূঞা generally signify? বড়ো ভূঞাত থকা বড়ো শব্দটোৰ মিনিংটো কি? ই কি বুজায়? 12টা বুজায়, 20টা বুজায়, বহুত বুজায় নে মাটি বুজায়? শুদ্ধ উত্তৰ, বহুত বুজায়। নেক্সট, when did the বড়ো ভূঞা phenomenon gain prominence in Assam? অসমত
বড়ো ভূঞা যিটো ফেনমেনা এইটো কেতিয়াৰ পৰা ইয়াত বহুত বেছি বাঢ়িবলৈ ধৰিছিল 10th century 11th century 13th century 16th century শুদ্ধ উত্তৰ 13th century next what was the primary role of the Boro Bhuya during external aggression বড়ো ভূঞা সকলে কেনে ধৰণৰ ভূমিকা লৈছিল যেতিয়া বহিৰাগতই অসমত আগ্ৰাসন চলাইছিল serving as vessels cooperating in defense expanding territory collecting taxes শুদ্ধ উত্তৰ cooperating in defense মানে তেওঁলোকো সুৰক্ষাত সহায় কৰিছিল অসমৰ সুৰক্ষাত next who were the Boro Bhuyas predominantly in Bengal বড়ো ভূঞা সকল বেংগালত কোন আছিল বেংগালী হিন্দুজ আছামিজ ৱাৰিয়াৰ্ছ বেংগালী মুছলিমছ মুঘল soldiers শুদ্ধ উত্তৰ তেওঁলোক আছিল বেংগালী মুছলিমছ next what was the primary administrative unit controlled by ভূঞা ভূঞা সকলে কেনে ধৰণৰ প্ৰাথমিক প্ৰশাসনিক দায়িত্ব নিৰ্বাহ কৰিছিল Kakala, Raja, Confederacy, ne province, শুদ্ধ উত্তৰ Kakala. Next, under what circumstances did the Boro Bhuyas offer allegiance to king? কি পৰিস্থিতিৰ পাল্লাত পৰি বড়ো ভূঞা সকলে ৰজাৰ আণ্ডাৰত চাগে কাম কৰিবলৈ সহমত হৈছিল During invasions, in the presence of a strong king, during peaceful times, when granted titles শুদ্ধ উত্তৰ in the presence of a strong king কাৰণ হেতু সময়ত ৰজাজন বহুত বেছি শক্তিশালী আছিল next which invasion did the Boro Bhuyas resist in Assam during the 13th century 13th century অসমত আক্ৰমণ চলিছিলে বড়ো ভূঞা সকলেও সেই আক্ৰমণৰ মানে প্ৰতিৰোধ কৰিছিলে যিমান পাৰে তেওঁলোকে সেই আক্ৰমণক উফৰি পেলাবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে হেতু কি আছিল আক্ৰমণ মুঘল ইনভেজন গিয়াসুদ্দিন ইৱাজ শাহ's ইনভেজন টাৰ্কিক ইনভেজন নে পৰ্তুগীজ ইনভেজন শুদ্ধ উত্তৰ গিয়াসুদ্দিন ইৱাজ শাহ's ইনভেজন নেক্সট প্ৰশ্ন what does the term ভূঞা ৰাজ denote ভূঞা ৰাজ বুলিলে কি বুজা যায় a confederacy of landlords the concept of individual ভূঞাশিপ the territories of the Mughals, the army of the Bhuyas. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব the concept of individual Bhuyaship. Next, what was the nature of the ethnic and religious backgrounds of the rulers of Bhuyaship? Bhuyaship সকলৰ কি ethnic আৰু religious background আছিল মানে যিসকলে ভূঞাশিপৰ আণ্ডাৰত ৰুল চলাইছিলে homogeneous predominantly Hindu predominantly Muslim diverse আছিল but mix আছিল next when did the Boro Bhuyas in Bengal resist Mughal rule Boro Bhuyas সকলে বেংগালত কেতিয়া মুঘল ৰুল ৰখাবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে বা যুঁজিছিলে মুঘল ৰুলৰ বিৰুদ্ধে 13 14 16 17 শুদ্ধ উত্তৰ 16th century next what was the origin of the Boro Bhuya Confederacy in the 13th century Brahmaputra Valley 13th century Brahmaputra Valley Boro Bhuya Confederacyৰ লাহে লাহে বিকাশ হয় গতিকে এটো কেনেকৈ হয় মুঘল ৰুলাৰৰ দ্বাৰা petty chieftains from the Kosari kingdom fragments of the Kamrupa state ne foreign invaders শুদ্ধ উত্তৰ fragments of the Kamrupa state কামৰূপা ৰাজ্যৰ প্ৰায় অলপ টুকুৰা হৈ তেওঁলোকে এটো চলাইছিলে next which foreign invasion did the Boro Bhuyas resist in the 13th century আমি ডিসকাস কৰিছিলে গিয়াসুদ্দিন ইৱাজ শাহ's invasion next question in the 14th century who among the Boro Bhuyas usurped state power 14th century Boro Bhuya সকলে কোনটো ৰাজ্যৰ মানে কোনটো ৰজাক সাগে তেওঁৰ মানে গাদীৰ পৰা উঠাই দিছিল হুছেইন শাহ আৰিমাতা গিয়াসুদ্দিন ইৱাজ শাহ সুকাফা শুদ্ধ উত্তৰ আৰিমাতা next
Which regions were under the control of the Boro Bhuya? Boro Bhuya সকলৰ কোন ক্ষেত্ৰ তেওঁলোকৰ নিয়ন্ত্ৰণত আছিল? The entire Brahmaputra Valley, south and north banks of the Brahmaputra River, including Nagaon, Dorong, and Sonitpur districts, western Assam and Tripura, areas east of the Kosari Kingdom and west of the Ahom Kingdom. শুদ্ধ উত্তৰ south and north banks of the Brahmaputra River, including Nagaon, Dorong, and Sonitpur district. Next, who ruled the regions surrounding the Boro Bhuya in the 16th century? 16th century য'ত বড়ো ভূঞাসকলে ৰুল কৰিছিলে সেইটো সেই সময়ত কোন ৰাজ্য কোন কাৰ মানে ৰাজত্ব চলিছিলে অসমত? চুতীয়া এণ্ড আহোম কিংডম, কছাৰী এণ্ড কমতা কিংডমছ, মুঘল এণ্ড পৰ্তুগীজ ৰুলাৰ্ছ, আহোম এণ্ড কামাৰুপা কিংডম। শুদ্ধ উত্তৰ কছাৰী আৰু কমতা কিংডম আছিল তেতিয়া। নেক্সট, what caused the decline of the Boro Bhuya Confederacy in the 16th century? বড়ো ভূঞাসকলৰ ৰাজত্ব পতন হোৱাৰ কাৰণটো কি আছিলে? Internal conflicts, expanding Ahom kingdom in the east and pressure from the Kosari and Kamata kingdoms, resistance against Mughal rule, natural calamities in the Brahmaputra Valley. শুদ্ধ উত্তৰ expanding Ahom kingdom in the east and pressure from the Kosari and Kamata kingdom, কাৰণ আহোম কিংডম সেইটো সময়ত বহুত শক্তিশালী হৈ তেওঁলোকে বিস্তাৰ চলাই আছিল পূব দিশত আৰু কছাৰী আৰু কমতা কিংডমৰ বহুত প্ৰেছাৰ মানে পৰিছিলে তেতিয়া। Next, which foreign ruler's authority was removed by the Boro Bhuyas in the 16th century? কোনজন বিদেশী শাসকৰ অথৰিটি তেওঁলোকে উলিয়াই দিছিলে মানে তেওঁলোকক গাদীৰ পৰা উফৰাই পেলাইছিলে বড়ো ভূঞাসকলে 16th centuryত? গিয়াছুদ্দিন ইৱাছা, আৰিমতা হুছেইন শাহ চুকাফা, হুছেইন শাহ। Next, what geographical feature formed the basis of the Boro Bhuya's territory? বড়ো ভূঞা territory কোনটো geographical feature লগত জড়িত? Ganges River, Brahmaputra River, Himalayan foothills নে Eastern Plains? Brahmaputra River শুদ্ধ উত্তৰ। Next, who led the most prominent Boro Bhuya Confederacy in Bengal in the 16th century? 16th century Bengalot Boro Bhuya Confederacy কোনে বহুত বেছি চলাইছিলে? Isa Khan of Sonargaon. Next, during which event did the Boro Bhuya Confederacy in Bengal emerge? শুদ্ধ উত্তৰ disintegration of the Bengal Sultanate. Next, what was the Boro Bhuya Confederacy in Bengal's response to Mughal expansion? শুদ্ধ উত্তৰ resistance to the Mughal expansion. Next, what territorial division did the Boro Bhuya create in Bengal? Dwaras Bangla, 12 administrative units. Who led the Mughal forces that overpowered the Boro Bhuya Confederacy in Bengal? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Islam Khan I. When did the Boro Bhuyas lose control of Bengal to the Mughals? শুদ্ধ উত্তৰ during the reign of Jahangir. When did the Kamarupa state enter a state of fragmentation according to epigraphic sources? Epigraphic sourceৰ মতে Kamarupa state কেতিয়া মানে ছিন্ন বিচ্ছিন্ন বা টুকুৰা টুকুৰা হ'ব ধৰিলে? শুদ্ধ উত্তৰ 9th century. What led to the creation of a class of landed intermediaries in the Kamarupa state? কিহৰ কাৰণে এইটো সৃষ্টি হ'ল কৈছে? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব granting of police revenue and administrative rights to land donies. What was the role of the landed intermediaries Samanta in the Kamrupa state? শুদ্ধ উত্তৰ they held central administrative offices and maintained economic and administrative links within their own domain. Next, what cultural influence did the landed intermediaries Samanta propagate? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Indo-Aryan culture. Next, what led to the rise of self-administered domains after the fragmentation of the Kamrupa kingdom? শুদ্ধ উত্তৰ the collapse of Kamrupa kingdom and the decentralization of power. Next, in which century did the Boro Bhuyas emerge according to Guha? 983 মতে। শুদ্ধ উত্তৰ 13th century. Did all local Kamrupa administrators Samanta become Boro Bhuya? শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব? No, many were later day migrant adventurers from North India. Next, what is the nature of the legendary accounts about the origin of the Boro Bhuya? শুদ্ধ উত্তৰ they are vague and contradictory.
What is Adi Bhuya group often referred to as? Uttara, the progenitor Bhuya. Which manuscript mentions the Adi Bhuya group? Uttara, Adi Saritra. What did Mohesar Newk say about the Adi Saritra account? It is a fabricated or spurious account. Next, in which historical record is the presence of the Adi Bhuya recorded? Uttara, Ahom Buranji. What role did Adi Bhuya play in the history of Assam? They were instrumental in ending the rule of the Kosari and Sutia kingdoms, which Ahom kings settled the Adi Bhuyas in various regions as tributary feudal lords. Uttara, Suhungmung. Which regions did the Ahom king Suhungmung settle the Adi Bhuya in as tributary feudal lords? Uttara, Kolabari, Gohapur, Kolongpar and Narayanpur. What happened to the Adi Bhuyas over time? Uttara, they grew very powerful but were later subjugated by the Ahom king Jayadhar Singha. What is the Saru Baro Bhuya? Uttara, a branch of Baro Bhuya that split and went west. By the mid-16th century, what happened to the power of the Adi Bhuya? Uttara, their power was crushed and they remain in service to the Ahom state. Next, which titles did the Adi Bhuya hold after their power was diminished? Uttara, Boruas or Fukons, Tamulis or Pasonis. Which titles did the Adi Bhuya hold after their power was diminished? Jetia Adi Bhuya সকলৰ শক্তি নাইকিয়া হৈ গ'ল তেতিয়া তেওঁলোকে কি বুলি জনা গ'ল? বৰুৱাজ অৰ ফুকন, বৰুৱা বা ফুকন হিচাপে, তামুলি বা পাচনি হিচাপে. Next, during the first expedition of Silarai against the Ahom kingdom, which side did the Adi Bhuya support? They supported the Ahoms. What was the outcome of the first expedition of Silarai against the Ahom kingdom? The Ahom lost. প্ৰথমবাৰ আহোম হাৰিছিলে তেতিয়া. During the second expedition of Silarai, which side did the Adi Bhuya support? Uttara, they supported the Koch. Who did Silarai appoint as Raj Khwas in Uttarkula after his annexation of territories up to the Subansiri River in 1563 AD? Uttara, Ujir Bamun, Tapasi Loskar and Malamulya Loskar. Next, which Ahom king finally subjugated the Adi Bhuya in 1623? Pratap Singha. What did Pratap Singha do after subjugating the Adi Bhuya in 1623? He relocated them to the south bank of the Brahmaputra. The Saru Bhuyas who had moved west traced their genealogy to which figure? Uttara, Kanvajara, the eldest son of Sumanta. What is the status of genealogy of Kandivara according to Saru Bhuyas? Uttara, it is disputed and not given credence. Where did the later Boro Bhuya ensconce themselves between? Uttara, the Kosari kingdom in the east and the Kambata kingdom in the west. Who was the leader, Hiromoni, of the later Boro Bhuya group? Chandivara. Chandivara, the leader of the later Boro Bhuya, originally came from which place? Kanauj. Why did Chandivara flee from Kanauj? Uttara, due to Firuz Shah Tughlaq's 1353 campaign against Samusuddin Ilyas Shah. Where did Chandivara and his group settle after fleeing Kanauj? Uttara, Langamaguri near Guwahati. Who attacked and looted the country of Langamaguri during the harvesting season? The Bhutias. What happened when the Bhutias captured Rajadhara, the son of Chandivara? Uttara, Chandivara chased the Bhuyas, killed some and released his son. Okay. Next, why did the people of Langamaguri decide to hand over Chandivara to the Bhutias? They believe Chandivara was responsible for the massacre of the Bhutias. Where did the Bhutias chase Chandivara after the massacre but suffered defeat? Uttara, Rota in present-day Udalguri district. After fleeing Langamaguri, where did Chandivara and his group move with the support of Durlabh Narayana? Uttara, Bordwa in present-day Nagaon district.
Which prominent figure was among the descendants of Chandivara? Huddha uttor Srimanta Shankardev. Who became the Borobhuya after the death of Kandivara? Rajadhara. Where did Gadadhara Borobhuya settle after he was held captive? Makhibaha. What action did Gadadhara Borobhuya take in order to increase his influence? He attacked the Sutiyas and Khamtis. Which ruler defeated Harup Narayan and extended his rule up to the Bornodi river in 1498? Alauddin Hussain Shah. What was the result of the Borobhuya's retaliation against Alauddin Hussain Shah? Huddha uttor, they defeated his son Shahzada Danial. ধন্যবাদ। প্ৰিয় দৰ্শক, এই ভিডিঅ'টিত এবাউট আছাম এণ্ড ইটছ পিপল শিতানৰ লগত জড়িত কেইটামান প্ৰশ্ন ডিছকাছ কৰিম, MCQs। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, হাউ মেনি বৰগীতছ ডিড শংকৰদেৱা কম্প'জ বিফৰ দে ৱেৰ লষ্ট ইন এ ফায়াৰ? শংকৰদেৱে বৰগীত কিমানটা ৰচিছিলে বা ৰচনা কৰিছিলে জুইত জা হৈ যোৱা আগত? 50, 100, 240, 34। শুদ্ধ উত্তৰ 240। Next, who was asked by Shankardeva to continue composing Borgits after the loss of his compositions? শংকৰদেৱক কোনে ক'লে যে আপুনি বৰগীত ৰচনা কৰি যাওক, কৰি থাকক, যদিও বহুত জুইত জা হৈ গ'ল বা জুইত পুৰি গ'ল? দামোদৰদেৱ, মাধৱদেৱ, ৰামানন্দা ভৱদেৱ। মাধৱদেৱে কৈছিল। Next, what is the primary focus of Madhavdev's Borgit? মাধৱদেৱৰ বৰগীতৰ প্ৰাইমেৰী ফ'কাছটো কি আছিল? The deity Lord Shiva, the divine consort Radha, the child Krishna, Lord Vishnu. The child Krishna আছিল। Next, what is the primary basis of the music in Borgit? Ragas and talas, folk music, classical, Carnatic music, rhythmic chants. Ragas and talas, শুদ্ধ উত্তৰ। Next, which musical element is not used in Borgit? তলৰ কোনটো মিউজিকেল এলিমেণ্ট বৰগীতত ব্যৱহাৰ কৰা নহয়? ৰাগিনীজটো ব্যৱহাৰ কৰা নহয়। Next, what is the term used in Borgits for the musical introduction before the singing starts, similar to alap in Hindustani music? বৰগীতটো ছিংগিং আৰম্ভ হোৱাৰ আগত মিউজিকেল ইন্ট্ৰডাকশ্যন মানে আৰম্ভ কৰে। সেইটো হিন্দুস্তানী মিউজিকত আলাপ বুলি কয়, বৰগীতৰ ক্ষেত্ৰত কি বুলি কোৱা হয়? ৰাগাতানা, গামন, ঘাট, কক। ৰাগাতানা কৈছে। নেক্সট, what is the key difference between the raga diya in Borgits and the alap in Hindustani music? উত্তৰলৈ যাওঁ। Raga diya is fixed while alap is improvised. Next, in Borgits, how many parts does the tala generally consist of? বৰগীতত কিমানটা তাল সাধাৰণতে জড়িত হৈ থাকে? কিমান পাৰ্ট তালত? শুদ্ধ উত্তৰ 3। What is the typical range of matras, beats the tala used in Borgit? বৰগীতত কিমান ধৰণৰ বিট বা মাত্ৰাছ ব্যৱহাৰ কৰা হয়? 8 পৰা 32। Which of the following talas is mentioned in the Sangita Shastras and associated with Borgits? শুদ্ধ উত্তৰ ৰূপকা। Which style of Indian classical music is Borgit music closer to? ভাৰতীয় যিটো ধ্ৰুপদী সংগীত আছে তাৰ লগত বৰগীত অলপ মিলে, সেইটো কিহৰ লগত, কোনটো ফৰ্মৰ লগত মিলে বুলি কৈছে? অলপমান ধ্ৰুপদ। Next, which of the following ragas is traditionally associated with a specific tala in Borgits? শুদ্ধ উত্তৰ Aswari raga with Yatiman. Next, the structure and rhythmic patterns of Borgit talas are different from those in which music traditions? বৰগীতৰ যিটো ষ্ট্ৰাকচাৰ আৰু ৰিদমিক পেটাৰ্ণ আছে সেইটো তলৰ কোনটো মিউজিকৰ পৰা অলপ বেলেগ? শুদ্ধ উত্তৰ হিন্দুস্তানী এণ্ড কৰ্ণাটিক মিউজিক। Next, what is the term used for the person who performs নাম কীৰ্তন in a satra or a namghar? শুদ্ধ উত্তৰ নাম লগোৱা। Next, in the performance of নাম কীৰ্তনা, what does the নাম লগোৱা sing first? শুদ্ধ উত্তৰ the outline of raga. Next,
What is the musical style called when a Borgit is sung without maintaining any beat and the dhrung is repeated after each verse? শুদ্ধ উত্তৰ বাক sanchar. Next, what is the term used for the performance of Nam Kirtana in the early morning with the accompaniment of khuti tal? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব manjira prasanga. Next, which of the following accompanies the tal koboa প্ৰসংগ পাৰফৰ্মেন্স? খোল, নেগেৰা, বৰতাল গোটেইকেইটা ব্যৱহাৰ কৰা হয়। নেক্সট, which performance is associated with the orchestral recital of খোল, তাল and নেগেৰা during festivals and special occasions? শুদ্ধ উত্তৰ ইয়ৰা প্ৰসংগ। Next, on occasions like Krishna Janmashtami and Bihu, what precedes the performance of Borgit, an orchestral recital? Next, which percussion instruments are typically used in the orchestral performance before Borgit? শুদ্ধ উত্তৰ খোল, তাল and negera. Next, which performance is specifically referred to when Borgit is performed with a khol and tal in unison? শুদ্ধ উত্তৰ khol প্ৰসংগ. Next, during the performance of Borgit, what is typically repeated after every couplet of the padas? শুদ্ধ উত্তৰ dhurung or dhruva. Next, who is known for documenting Borgits in its pure form in an album called Rajani Bidur? Rajani Bidur বুলি এটা এলবাম বনাইছিলে য'ত বৰগীতক অৰিজিনেলি যেনেকৈ তেনেকৈ তাত মানে গাইছে। কোন হয় তেওঁ? ভূপেন হাজৰিকা, জুবিন গাৰ্গ, খগেন মহন্ত, দনি হাজৰিকা। শুদ্ধ উত্তৰ খগেন মহন্ত। যদি আপোনালোকে এইটো শুনিব বিচাৰিছে ইউটিউবত উপলব্ধ। Next, which of the following singers is known for releasing Borgit renderings in popular music? তলৰ কোনজন গায়কে বৰগীতক গোৱাৰ বাবে বহুত বেছি পপুলাৰ হয়? ভূপেন হাজৰিকা, জুবিন গাৰ্গ, খগেন মহন্ত, অল অফ দ্য এবভ। শুদ্ধ উত্তৰ গোটেইকেইটাই, সকলোৱে মানে। নেক্সট, which music director made a successful attempt to celebrate Borgit at the national level through the album Bohniman, The Folk Flows? বৰগীতক নেশ্যনেল লেভেললৈ নিব বিচাৰিছিলে, এলবামৰ নাম আছিলে বহনিমান। কোনজন মিউজিক ডাইৰেক্টৰে কৈছিলে? অনুৰাগ শইকীয়া, দনি হাজৰিকা, খগেন মহন্ত, ভূপেন হাজৰিকা। দনি হাজৰিকাই এই কামটো কৰিছিলে। নেক্সট, which film critic and short film maker made a short film titled এটি ধ্ৰুপদী ৰত্ন based on Borgit? বৰগীতৰ ওপৰত এটা শ্বৰ্ট ফিল্ম বনাইছিলে এটি ধ্ৰুপদী ৰত্ন। কোন আছিল তেওঁ? উৎপল দত্ত, অনুপম হাজৰিকা, ভূপেন হাজৰিকা, জুবিন গাৰ্গ। উৎপল দত্ত। নেক্সট, which organization produced the short film এটি ধ্ৰুপদী ৰত্ন? কোনে এই ফিল্মটো প্ৰডিউচ কৰিছিলে? পহাৰ মেডিয়া। Next, who narrated the content of the film এটি ধ্ৰুপদী ৰত্ন? এটি ধ্ৰুপদী ৰত্নৰ নেৰেটাৰজন কোন আছিলে? শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ, ডক্টৰ বীৰেন্দ্ৰ নাথ দত্ত। Next, which musical initiative is অনুৰাগ শইকীয়া known for in relation to Borgit? বৰগীতৰ লগত অনুৰাগ শইকীয়া জড়িত কেনেধৰণৰ? Singing Borgits to a symphonic orchestra. Next, which artist is known for participating in the film এটি ধ্ৰুপদী ৰত্ন and expressing various shades of Borgit through arts? শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰেৰণা ভূঞা। Next, which instrument was played by তৰুণ কলিতা in the short film এটি ধ্ৰুপদী ৰত্ন? sarod. Which artist participated in the short film এটি ধ্ৰুপদী ৰত্ন and expressed the aesthetics of Borgit through vocals? গুৰীন্দ্ৰনাথ ওঝা। ইয়াতে সমাপ্ত হৈছে। ধন্যবাদ। About Assam and its peopleৰ লগত জড়িত কেইটামান প্ৰশ্ন এই ভিডিঅ'তে ডিছকাছ কৰিম। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, which tributary of the Brahmaputra is known for being one of the most significant in terms of hydropower potential? তলৰ কোনটো ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ ট্ৰিবিউটৰী হয় যি নদী জলবিদ্যুৎ প্ৰকল্প বা জলবিদ্যুৎ শক্তিৰ বাবে বহুত বেছি সম্ভাৱনা আছে বুলি কয়? তিস্তা নদী, লোহিত নদী, জিয়া ভৰলী নদী নে কুলচি নদী? শুদ্ধ উত্তৰ তিস্তা নদী। Next, which of the following is a left bank tributary that joins the Brahmaputra in Assam? তলৰ কোনটো নদী লেফ্ট বেংক ট্ৰিবিউটৰী হয় ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ অসমত যিটো জইন কৰে? কপিলী, কামেং, জলঢাকা, মানস। কপিলী শুদ্ধ উত্তৰ।
Next, which river is a right bank tributary that originates in Bhutan and merges with the Brahmaputra? তলৰ কোনটো right bank tributary হয় যিটো ভূটানত সৃষ্টি হয় আৰু ব্ৰহ্মপুত্ৰত আহি মিলি যায় গতিকে right bank tributary তলৰ কোনটো হ'ব ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ বুঢ়ীদিহিং পাগলাদিয়া কলং দিচাং উত্তৰটো হ'ব আমাৰ পাগলাদিয়া Next, which right bank tributary of the Brahmaputra is known for its wildlife sanctuary in Assam? তলৰ কোনটো right bank tributary ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ হয় যিটো ব্ৰহ্মপুত্ৰ মানে অসমত wildlife sanctuary বাবে বিখ্যাত জিয়া ভৰলী ধনচিৰি কুলচি নে গদাধৰ জিয়া ভৰলী Next, what is the name of the left bank tributary of the Brahmaputra that is also a major river in the eastern part of Assam? লেফ্ট বেংক ট্ৰিবিউটাৰীৰ নামটো কি হয় ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ যিটো অসমৰ পূব দিশৰ আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট এটা নদী বুলি কোৱা হয় লোহিত মানস তিস্তা কামেং লোহিত হয় নেক্সট which of the following tributaries joins the Brahmaputra from the right bank and is also a prominent river in the northern plains of West Bengal তলৰ কোনটো ট্ৰিবিউটাৰী ব্ৰহ্মপুত্ৰত যোগ হয় ৰাইট বেংকৰ পৰা আহি আৰু নৰ্দাৰ্ণ প্লেন অফ ৱেষ্ট বেংগাল পশ্চিম বংগৰ নৰ্দাৰ্ণ প্লেনৰ আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ নদী হয় শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ ডাইৰেক্ট জলঢাকা নেক্সট ৱেৰ ডাজ দ্য ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ অৰিজিনেট ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ নদী ক'ৰ পৰা সৃষ্টি হয় ঋষিকেশ ইণ্ডিয়া লেক বাইকাল ৰাছিয়া মানসৰোবৰ লেক ৰিজন টিবেট থাৰ ডিজাৰ্ট ইণ্ডিয়া মানসৰোবৰ লেক ৰিজন টিবেটৰ পৰা নেক্সট What is the local name of the Brahmaputra river in Tibet? Tibetত ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদী কি নামেৰে কয় লোকেল ভাষাত যমুনা ইয়াৰলুং চাংপু চিয়াং লোহিত ইয়াৰলুং চাংপু Next, in which Indian state does the Brahmaputra river enter from Tibet? ভাৰতবৰ্ষৰ কোনটো ৰাজ্যত ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদী সোমাই তিব্বেতৰ পৰা আহি অসম ৱেষ্ট বেংগাল অৰুণাচল প্ৰদেশ ছিকিম অৰুণাচল প্ৰদেশ Next, the Brahmaputra river is known as the Jamuna in which country? ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীক যমুনা নদী বুলি জনা যায় কোনটো দেশত ভাৰত নেপাল চাইনা বাংলাদেশত জনা যায় In Bangladesh, which river does the Brahmaputra merge with to form the Meghna river before emptying into the Bay of Bengal? বাংলাদেশত তলৰ কোনটো নদী ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ লগত মিলি যায় যাতে মেঘনা নদী সৃষ্টি হ'ব পাৰে বে অফ বেংগাললৈ গৈ নোপোৱাৰ আগত হুগলী নদী গেঞ্জিছ পদ্মা নদী ইণ্ডাছ যমুনা গেঞ্জিছ মানে গংগা নদীকেই পদ্মা বুলি কয় বাংলাদেশত নেক্সট হোৱাট ইজ দ্য এপ্ৰক্সিমেট লেংথ অফ দ্য ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ কিমান দৈৰ্ঘ্য আছে ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ 1200 কিলোমিটাৰ 3000 কিলোমিটাৰ শুদ্ধ উত্তৰ Next, what is the maximum recorded depth of the Brahmaputra river at Sadia, Assam? অসমৰ শদিয়াত ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ গভীৰতাটো কিমান জোখা গৈছে 50 মিটাৰ 100 মিটাৰ 135 200 মিটাৰ 135 মিটাৰ দ Next, the average discharge of the Brahmaputra river is approximately শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব 22,000 মিটাৰ নে কি এইটো মই নাজানো M3/S During floods, what is the peak discharge of the Brahmaputra river? ইমানটো আৰু এইটো মই নপঢ়োঁ আৰু Next, which geographical feature is the Brahmaputra river a classic example of? Oxbow Lake, Braided Lake Delta, Estuary, Braided River. The Brahmaputra river is known for experiencing which rare phenomenon? শুদ্ধ উত্তৰ tidal bore. Which major environmental challenge is the Brahmaputra river prone to, especially during the spring? The জানুৱাৰী সদায় আমি catastrophic flooding due to Himalayan snow melt. হিমালয়ত বৰফ গলাৰ বাবে প্ৰতি বছৰে ব্ৰহ্মপুত্ৰত বহুত পানী জমা হয় তাৰ ফলত বানপানী হয় Which major mountain peak is the highest point within the Brahmaputra basin? ব্ৰহ্মপুত্ৰ বেচিনৰ আণ্ডাৰত আটাইতকৈ ওখ পৰ্বত শৃংখলাৰ নামটো কি মাউণ্ট এভাৰেষ্ট কাঞ্চনজংঘা অন্নপূৰ্ণা নংগা পৰ্বত কাঞ্চনজংঘা মনত থ'ব সেইটোৱে আমাৰ ভাৰতৰ চাগে আটাইতকৈ হাইয়েষ্ট পিকো হয়
Next, the Brahmaputra River drains which part of the Himalayas? Uttara Eastern Himalayas. Which region contributes to the high rainfall levels in the Brahmaputra basin? Uttara Assam plains. When was the connection between the Yarlung Sangpo and the Brahmaputra established through exploration? Ketia Brahmaputra je Tibbeter Yarlung Sangpoe hoy hetu gom poa goisil 1884 1886. Which of the following regions is not part of the Brahmaputra drainage basin? Uttara western part of the Deccan Plateau. Next, the lower reaches of the Brahmaputra river are considered sacred to which religion? Uttara jano Hinduism. What is the significance of the name Brahmaputra in Sanskrit? Jane apnaloke son of Brahma. Unlike most rivers in the Indian subcontinent, the Brahmaputra has a rare male name. This reflects its association with Brahma. Which part of the Brahmaputra basin is characterized by high altitude plateau above the Ganga basin? Uttara Tibetan Plateau. The Brahmaputra river is also known by what alternative combined name in historical and geographical studies? Uttara Sangpo Brahmaputra.